Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Biyamana manu mancho mori on this TV and on sia soberte na dina marogo bengi etoko jana sembeo jitari kemeron kebere naibero motinyo kiando mwako jirubere nemeron kebere naisa toa kerobondo tgaretia matuko emieyemo oka tukole omwako yoiga chiwiki totgareti ni 15 tukole omwaka oyoiga aya ine na kikwanyare goko rwebori gokuru mwako ikero no matuka batgareti na makemono ikere na mangina twa tumekire gose airire konna kole na somoroberio ububosera bwenka bono marogoba ekero litukire chuma botambe kero yaragire chinsa ibere chamarogoba ni gotogoswa asomoroberi bobosera bwenge kerenga kimoroberio yo no kudigirina gichinga cheto chigendrede twachirosya ende twabeka oburuso obuya ase chinga na kwariga nikerege komi oso imeyo muroberio ochaka monainche na ndokora monaintwe ase marogoba yaboni nyorandora sense moje mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital asense media YouTube na botonyora Ndizi TV News ekerenga likyao tumegwetera se namba ase skini yura bunga kiro chenga ya iringa kyumuroberio go sire so konyire kunyira ko tebi ase topic gate kuriale kurende unakora se TV yao na bokora na topic ya bekirwabo ase marogoba ya aboniga anene ekeronde tenda Bishop Libaga arato kwani ase marogoba yaboniga tumaye kogendra ase marogoba ya aboni tukorera ni gotorna Bishop Lawrence Nyanuga rero Bishop Charles Isaboke tari ase studio kolende maita Bishop arabuo na barabungocha bale ao barato semia ande bato obosemia senjera endongi wante anda mwali baga nera tusugeli ase marogoba Bishop karibu sana. Asante sana. Tigamba kanya sasa ngenjokwa ngalika ase TV ya Ndizi TV tukolero omana go sinawe gabatele baito tigamba kwa installation Kristo mbya mule mwensi tiganda karibu tusange amana ino ase gepine kyobosera. Thank you. Ebyo sana mwete mbare Bishop onya bakumaita abandi bakumaiti bana boko basogeri kabisa bakumanya kabisa mwete onya bana abandi bare bachire bare asobosera abandi bare konya batakumaiti biya na boko nyorana linde na boko rabatebi ya asa maleta na kwali kago kwana maleta ko Bishop Lawrence no mambia oyo ndo murande we kanisa new picking apostolic asomo josoneka abo ndo munyakero kisi county pastor clutch forum ya bia sana ni otore na Bishop Lawrence Nyanuga bakarotonera studio enare gosaba alias ndo jose mitandao Petronira atalekabisha ria karago change title tukurare tukukwana igoro ya parenting tukwande asense meri ya parenting ina abaiboli ebas nyirugo kora mangana parenting gose korera abana gose na abana basnyira kitoto turira singa jete kyagara Bishop karutukurari ngwa rura somere bukwa bwasini to magosuka uchibosyo turigirina abaiboli na basnyira korera abana sina abana bakongire nayo mwanjibona botutumira uchumbe aho tutebina ki ayoroche bono abaiboli bas nyirkorera abana babo sina abana babira babega kyagara karutukwana enga Bishop na mukungu no musaja mona abana bakomeka enkusari bo Bishop baidanda bakomeka enka yaro kwenka musaja no mukungu na abana amayiga 3 oikesukulete negoro konye ligali maleko liko enke ya uli ya ebya sana igo bono abatatu na amayiga 3 umugaka umongina na abana ya bono toto na parenting ya irene obuiboli na buragere nkitene subije uteko nere ragere nkitene enchera tokolera abana baito inge toko batali abana baito nere kugerenga yaro kwenkeria nenkengia ya enkeria ninga ya nyasa enkeria ninga ya matingi abantu bakwegira maite enka ekere enketene ine enke yeguskwa muna abana basoka isuko gisikali abantu abana na abango aba mugakone batabana ababeka birega soge enka yawe atwali bichembe yatware bono mwanjimwe nabo tutumira lichibulia gose ebirengere bya oroche abayibona basinyiru asokorera abana babo
usina abana babere ababe ingitora akorinde abana baitu tubabeke asobosera obuya asichinga kyagera omwana onyarebe ekero omwana agorire gale othe omwana onyarebe ogorire gale omwana onyarebe obere kibago omwana onyarebe squeeze obere omobe ayino tujokwanira amanga simarogo bani konete ana Bishop Libaga arato siori korwa se Biblia tumakwendera asimarogo bayoni Bishop karibu. Asante sana tiganso ngari ngani Nyasaye tani sabeli ndeto chake amo Nyasaye nako bakira singinje muri bwo bosera katoje chaka Nyasaye no musombo Breton amana batelebete Nyasaye to wanchiru nenda to buya tukusanga bantu bao omanene Nyasaye otoletanga na sole nabo Nyasaye ko njinga chito chioncho ke chikorora ibe kana situaro wanchane bari basi barwirinde litali nyako bakwa imya Yesu nasabe no kwegena amen amen tigancha kene tabukia ebuka ya yoeri eyemo masaro kabeno iwatatu marika kwa inwa bagaka inwa igwa manganaya inwa bantu bonza bamenyete asenseye tegera moiwe ine amangana bunaya ana kale kana samatuka ino kose asabatuka isokoro chino yatebya abana baino na bana baino yatebya abana babo na bana baba yatebya kego chikocha amangana odingani irorere kebuge kabisa wateba Joel Joel yemo ibere na isato ibere yo yamo oso mibere na isatu ya inwa bagaka igwa manganaya inwa abantu bonse bamenyete enseye tegera mwiwe ine amangana bunaya anya okaleka nasa matuka ino kuse asa matuka ino chisokolo cheno yatebya abana baino na bana baino bayatebya abana babo na bana baba yatebye ekeolikende abana baino ono teke olikende igonga omugaka te mwana kwenda mojo koro bake kaege chembene keigwa manganaya inga kiese kwenda kwa sababu ekatokoli ekesa kurumo chaka no asinale ebintu bya butogete ni maite ekerongo kina neta bote na bono na maene ekero chinga kichirito akachire chinyangi ngoso mekwalenge mete eke usi ngwa kwalenge biranya tura akora magoso na maene lakini tima tenga bakabele ndo babere kya bako itoto wa magoso bako tali botoko bakora keregento kokoro kelino chikomenya nabantu etinge ebiranya biri byalenge okomeki ochikole meralia oguma bochi mutunga bana kwaruro boisia kwarure obwana bana kwaswere aswanda kale una bonto manana lakini asa matuka yiga na umwana kana kinyange na wale nangina omwana banyange mama taikomanya bono ebintu bya chenchire lakini konye kaliki aliko gendera kesemeke olikende gochekende none kero musubati akanyomero na karugere kwanza mwangina ora egirigwa na ngina biara ora ikaransa bara somani yake omotebiga okomenya iga masaja kole nduga iko koraiga chinsa choko changanechi ikene gwento ko kore kito koreke lakini matuka ya lero omosika konyomerwa town orugere gas ose stove ose chiko oji kana koruga maiga onyaka ogwa kera aja kwa trend akonyoro omwana omonto korera ngina biara sababu tabaji kubata mwana wasokorera oira mama mwana uyo kondera so ajapata nafasi ya kufundishwa wakamwali kuneni lisosa aiya ketamanyiti igama atako yake viazi chips lunch kama bora osabe sota nyu lunch sababu binde iga simarabwa ni ataikolia tamanyiti ekabe gitanye maiti mtumine ebyo okumubwabalia mochando soire rongo tamayiti yakorosu na ata kunyurongoli sababu tuwatikire kwegelia abana baito begelia abana bande bakaige ekiale yakana lakini ndi abana baito bale kwegeligwa nawe uri baito kango musingi notoko wana musingi bana baito mbabwate omwana ko nyomoseliwa kiarta maidi kya okora igobono parenting area chiko wirera omwana na bako nyom Bishop aseliwe talinga mwana tabwate kieni ege nabwate ege ntabwate ne chingenjo choko uruko mukungu kusoma muronyoma ngina na iseba mulendera kwa sababu muro tamaitikendi garwe school akaenda college ata ya matungo kwarala ya nyuma bwango mtu atara kwarala nege ndako nyuma take manyeti akato mukungu wasako musumba bra nkieke otamoto mukungu au chikamanya asale bwinga bana nje wano njako nsumbua na asinyiru bako boli nkimo ngwa kwa nje bana njengo nchandale sababu hajaelewa mambo ya mwanamke tanya ndi baka karanzo na bayibuli na basane bande mna kale baya wasunga ekero nyuma mukungu okokoleiga wanta manyeti isamu kodere sabuni isamo kole kere kero mumuro tamanyeti gentata nga matuko ko kwera leto mukungu ine manganara squeeze musiko ya matuka kwera genda buo tamati kya ko kwenda buo enkero gentata akamanya takana buo na konyora bana iko
lakini ngakia kukini abana bali tamanyeti so ina nimenya tubwate gusigo nga abayibuli imbaya tigire ensemo yabo muna abayibuli bono mbali ko lenda abana babo abana bona matuka igakira omuntu abwate omwana igate ko bargu omwana abwate no namubegete biya amwera academy ngiya ogekera sinye amugorere simi Igobon to devena bishoka to endelea to devena parenting ne rakin is poor parenting yani very poor parenting hani okorra bana asenjerembe enjerembe kabisa wana mwana onto ko musingi uli ara chikukina matuka matambe igako musingi uli ogosalika bwangu musingi uli okora bwangu kwa sababu mumuro bono nye mubwekano tiango ngo ebichende mumuro okole primary jira secondary ujira college o university o chakire meremo egasekera ko butwa oireleka matuka ngara akole kale moyo amake ngenjaki tamanyeti komenya n'abantu mbawani alirisabo tanya ko bwata bokombe tanya ko bwata morambo ekaina bona chikoro korabya kolema ori toke iga chikoriri tokora nemechanda akoli omwana yasenginja usinyingi akoberanga oso marume omuso pyokwa kososo bobya sengenjo obuturwe gastanya libagali yogotorecha yogotorechi kawa yogo ya marabuani tanya dele kurabu utarabeka nona magorara ta chance wane gasi yali gafura atasi wana bantu bandu bakara bakolitaya kera tanya dele bagali gotimuka ikarute town kujie town wana kara kolitaya kochaka tamati ko bera sabantu akongusana ko bera nabantu tana lita bantu amane office okuru office oso egali memboya okuru nande nyomba oso office amantu kakara ko ero mondo yakwira na akojeli tayanga igali mechana sabantu igabata jindabo kiatana tebantu wana makuli akaba amenge mono asengencho ko tanara tawate musingi lakini omonto kinete lisabo omonto liete byoko kirisabo agasomna ko mena bantu lisabo nonye ko morojo munara lichara igo igabata kumobo tambe kubo mondo tanete ko etera sama foundation yes ebiyasano manju muri on this tv tukolera sumro birbo bosera bwenka bono maragoba tanata kuri igoro yo buibori yani ngakyo muibori akorra bana ba twanyorena asiki tangan bisho woto debrina o muibori sikoro mwana wa ebobe igobono enke ingo chire kubneka omwana ona bara chanyome osanyomwe enyorena tabekero musingi omuya anabera nyorena obokongo chibor komonyora unato somera lesta bukyayo ya bu chapter 1 osome 2 na 3 munana kyuta kire kwegeri omwana no aje kwegeri yonde aje kwegeri goje kisasi kijajo igona kyo omusingi omuya sojakira ase bibiri nato tomera kerengeli kya orojina oboibori hani korro mwana yasinyire kiengi kyabe digital ya chire bono rende na nonye bishop wa digital yaje tutomera kerengeli yana orojina abaibori ebasi yukorera abana babo usina abana babeira babe bishop ko tuende bantu nyakuru birengera byabo abana baraba kolerwa asinga kie mbaro baraleruya ekera bantu ajira nsemu ya digital monto mwana utabane simi yako ogorwe simi ebintu gete bintata gete na kyoroje bishop nandingane tena somo masali chapter 2 eyi icho chapter 2 verse 16 yatanga sangalia abantamo oche no musangekano yo sangalia bagaka sangalia nabana nonye nabakogonka igo monyomi asoke kurwase mwaye no muri akali kurwase mwaye abakwanya bamukorere omonene tigabalere asigati yegesona na egisasimero bakwana iga ayo manene rora abantu bawo amabebe totiga abantu bawo bale omwando wabaje bajela ligwe ndata kwa se ewe kane biya ke go singo go sumbagera ke yo la tunga abantu basangele wam babe kwa nona bakogonka baso gotegerera ningi nyasako kwana kaya mabera atakire ningi umwana atakere gukinira omuchando manene konyora abana baito no musingi umusingi kwenye tobeto musingi mobe bano mobekano chinyinka chetanto bwata chisaiga ese yango changero mwana gosarka kwaya nabone sukure bori mwana gosankonya rogo gosarka kwaya ju ekeraru mwabo akeraru enyomba chikorara saigaria mwibo tari koraroro omwana uri yakobo kabutuko ogende gutana abasaba nabandi bamusome cinjira munako bana munabandi bamenyete egende kanno mwibo ekerabe to omwana musingi to tari tangana mwana mwibo yabe ko mwana musingi ase kanisa anyone to ko bwobo bo bunyasaye bono omwana okabwa to bobo bunyasaye iga kobwa na maithenga igango enekenekebe abasa nawe tuwatikira bana baita se tuwatikira boka tuwasere ko baramu omochando mutanga na no manana mono na baiboli abaibona nabo abato mojana talibana omochando maneke gima na baiboli mobekano ekero ko ni amarwa
wate yo mwana gano rete sigara ngi kwa motebia kwa na marwa tanga ributi na bagonja lakini gakoya tonywa ingi kwa rete yo mwana oyo iga kwa mwigi aya wate yo mwana iga marwa ina bekira abo abale bagocha ba ngere ningi wate yo mwana olia ekera waje wasoko nywa maru kwa pasta bero mwana anatiga maru ningoma yata marwa naye kwa msesenetie okamata bisiba eri mugakoria marwa malatere sigara mongino mobekere gepiri kyasibe omulia gakirika matanga marwa ne ndagera no mbono iga abayuri baito bagoroka marwa endagera so omochando okonyera ne bansire konywa maru ngobate mechando ekero mwana wasokire siko enyeroka yawe yachire emeka 16 erusale ogenda isiko ojane sukari ojane skati ne browse kama tabi enengia ile ngakwagora turiko bolinga ngoko esigati yiga na kwa bonga kikoja ndo jengwa ta sukari kwa madebi ali kaliko tunywe chai omwana tumuboli tinga omwe sukari ingi kwa moroki kongana makomo sana bicho omo chando manena abana baitu bagosaleka na bayiboli abana bagocha magagase ngenjo ninki bale abayiboli babugata ninki abayiboli bakora abayiboli eroli yabone liyiga ekera bali basinyiri ko gutwala eroli asabana babo na begosalika yes omwiboli abeko musingi abeko rogito rwa mafundisho number 1 asabana babo atebi abana benka ya engake igastomente aba oyo nanko ya oyo nanti yao oyo nyogokoro omwana wasa gokena masikana metananti oyo nanko oyo magokoro bano mwana maetora anti yae no mokoliga sinayoro kanti abanda ojene yamate fosa abantu baroche omwana metananko yae no liyo gocho bakonye gasinkare nga salimi yanko abo mwana okikwata ngaki bakabande bimwerere basayo gosomigwa abakogonka basayo gosomigwa mwana omonto mera ojanga anko omwana sanga onanko lakini tubatikira bana baito tobatigera ondi bwensi ogocha komoro kango tama etingi na koroningo nase ngenchoyo omwana oteto basekana manya kokoro nyokokoro taiwe sibi nande no morogi abana bade oyo ya bano mwana baba no morogi kali ko igama yete so omusingi to abeki na royo abana babo akwende mechi na mboni so kwake saba semechi tamanya tabana bali kwa mechi abantu uli kwa nini hapana tulikataswa huko kwa nini mimi sijui pale siendi abana bara bakoro muntu bagotena bari batayigotena ngo musingi tu abekire noro tawira abana baito bachira apart twatigere skuru abalimu twatene kanisa abatagoje kanisa ngai batigeiru abategane skuru ngo batigeiru mara mago batigeiru ense so omachano manana abayibuli lakini bali bali kwancha kirenga kyatisi no once a month omoyibuli kanisa na bana bae kanisa na bana bae oikaransa oba chairman mukumuti mazina ba kwa secretary baba boli kimogendere mojane kimokomera omwana sakwa ngatocha oikaransa ni boli swali lakini wantu oikaransa kwa na bana bao no oikaransa kwa teba nocho gache nyomba mwana kwa sana oikaransa na bana wabia miaka 10 miaka 8 kwa enda baka miaka 20 wanangi tata kwa gache nyomba ali akini moroji ate ya bana bao tata gache nene ya fulani kwa basi kwa marolo wali ja achane yanze kwa discuss di SMS omwana okagokina na maetinga igo ikaransa ko badaringana go ikaransa na abantu bamino go kwa bekiro musingi bo ikaransa nto itogole njengo gore yanga yesukuru ingi ko bolete omwana nanya gokina mangaki ekero bwato mochando ikaransa na abantu bamino ikaransa mukao ikaransa musacho batibona bana ba ikaransa narobo ntoriko barra abanye to ikaransa SMS gento ko TV victory yoka ege piri kirito tate ya kaera kilo mondo ocho korara lakini kwa bole kimogendere tangi kwatara tuiko boli ngaki yange kwa gora ndo chine ngiyere kwara motogi omwana gubiya mbya kwa skuru mbya gendrete ningo getenjira kokora ngaki mo itoko baire mbya toko mbya mokoragera mwana mama tunakura mboga sana ngo kwa igule birenge bya bana bakolerire ege parliament yao machano wechinge bishobora gendrete go niribaga bayiburi batabugati asoko bana babo tutebeno ni uchumina yako ngire gusino mwiboli otara create time ngiye ko gara rinde tu abeirare na bana kerto tena obusira busarike asabana enki yasari ngiye ko nto bwatali baka lakini twagere kulitumika sabana baito bano nde asoko tate abana sana kera nyene ikanka mwana na ikaka ngende tangani ango anda TikTok omwana kana staba nanya kwasakana TikTok ngokora na roast ndigiri abali ndigepiria ndi Steve ngibakoroki mbeketi simiano mororo ngende korara mugenero gojo koreka magoro origige pindi ga mogoki orora nyekene ngeyo osabo mopira nyo mopira wakoro gwe TV orora so mwibuli mwana otabwati chingaki ako gamba no mwibuli hoye igamoroje kieni lakini mangana gokwana
tamanyete tamanyete so bono abageni bagocha iyabo ngalera abageni goja bara tamanyete lakini yako bana ajana ngaki tale shinto bwata bageni sito gaiga none ga sago taranga kitale shinto kula mpaka kwetu kula nyama kwetu kutakuwa na wageni yani abo atoma kwa konga tale shinto bwata lakini wona kente kinkeyo otomanyete mna ense engao na bana baito igo mochando manene na bayibuli ekera ne betu banyoli baga baso wakwama okwama korokobe ose korora ose mekelito iri getankeli toke kusinto bwata matoke ose mekanga bako obe to burugera egetankeli toke age konara kede orba ruondo rwa moino ngo kore mistake no roba kore mistake osono mosimeki yeah bono ase ndo kutaburugera egetukulekeria bono dianya kwa makwenda kwa ndiri kwa mali bwata chinguru ngo ndiri kwa mali rireke tase ngenjo ndire lyaso moino no lyo moino litogora sinjo ndiri yaya kenza kindenjere wetabo na on the same twagira bana betu bakire siko lya sansa bano siko abagwakwa nabantu kyaba litoke ndia burugera tukurusobo oli gwakwa na gaiga bono inkandi bwati chinguru ase ngenjo ndiburugera kenyambike ichiro bana betu bwate kenyambie kenene mono ase ngenjo batigiru na byo babo Ebyo sana Andrew Matunda Nyamira tuko town niko ndani ya top 6 Salam Club no arime yumoroberio asimarogoba ya aboniga tena erije makurukurukera abana babono nigo basarigete gwetera egurubu embe kale yaye kale yane titware gwetana nabuna bono gaki preto na Bible bonsi batigire gosomia abana babo Kinyaruka chikobeka chirongi chibegete ebina maisiko asa Bible ebinyanza igo imbobe pi tiga babeke chisigati kya Bible nabwo basinyire kobekera abana machiko kare abana bagambe runekenyero talibuna lero iga abana batigire buna ebi busi igotarana onsio inirije magorugorukera PH adana abana batigiru tu yani wameachwa kabisa na Bible mete igobono batigirwe naro tena bwaire bya Brighton na bana na basarikire ekyagera rero mbali na bakwane rumbali koigwa mburu bisho brena abana batari koigwa ki omwibure yakobagora bisho ngitokora abana batari koigwa kya bonyoro mwana ametyo motupa entonkera satuko kwana omana akero mwana tali kuigwa ningikero mwana ta kuigwa swali mwibune to kweboli nyagoro mwana angira wategera ngayigwa tigerete umusingio omwana kanyara chinguru cyo batagara kwa sababu Arsenal mwibule kuwa tikete omwana tikwa ngenerange tikwa kwanta na mwana kaka mojeto ngobolia mwana gacho kwako mupire teko muboli ngasa mukwerana mwana goboka teko muboli ngakyote si mubere mwana ko siba marito ko muboli ekera bansire ko mapa ngakyako no ndako wategera kwa sababu umemwaje wewe mwenyewe amepatoka ekera kwa tikero mwana achire siko kumwerania iko bakoli umugambi oli umuvasta oli ebiranya omagoso kumarasimisa ko wategera omojano naye watigete ekabagoka ekari yabongire no bato muchinjira naye wanda kuri Nyasaye bade kuri inigarama kumulechesa kwa sababu uli mwachilia bana beta bange basarekire omwana gocho kotenga naenda swimming kwa mwachi pesa ngwana kama kuji swimming ngwana kama koba mwana wate naenda outing ni pesa ngapi hizo 2000 kwa mwogenda ngakite uwa mwete nango yaika makoba singina mukaka makoba ekero mwana gocho kwengo salikire ningo salitio mwana hatujakuwa na watoto wetu tunaanza kuwaraumu na kuwakemea kubagika linga na mukumbuya na wao kwa kwete ngondo waseme gatindi no nta ibulito mwana nyibole megati lakini mwenye aliharibu ni wewe abisho ngekora kana no kwegera bana sana gauga abuli go bana mbabwati barabo korkano bone we mbabwata lakini ngoyi bole mechando egento eso singoliya mosi neso singo kwana ranga omochando ni ntoba iboli ozo chinyi family nchire barigere tiba roje asbamanyata abana bakenete no musingi mbana go chenji kora so no ba maru bago ngantoli konyo ntuntu gere tumaru no bateto bago kani kintu nya kokora omusingi bali babo yate no bakule babwato musingi oli lakini twatike to musingi tokatika bana baito ngabana bana bato bakeneje nimbwata abana ukabatika ekero ko soko bere ni akobegetiro angamena ngambiri kwa lisiri yari toroli abere ngoli ngusu tekonyara Uya sana irini ocharawa na in sometimes abaiboli nintoko changia in a way abaiboli nintoko changia bana baito mba gotwara chimbo chinge. Most of us have been married with
with our asras. We have left parenting roles to house helps. Ana adendena abantu abangi bono pokima bono bokongete batigira abana abaleri. Yeah. Kero batigira abana abaleri mbabwatingaki. That's when I was going to go into Psalms 128 verse 3. Otanga mokao nawe ase nyomba ya obuna omusabibu okwama masabibu abana bawo ni bale buna ebisebo byemusaituni bayikaransa bayetane emesa yawo abana bayetane emesa yawo umungina akanyora abana igwetebya no mwako gogete mirime miyo gokora kunya bana mwanya gwikaransa nate kulitanga muri gwikaransa amo nono mwana wonyalekana omugaka amate eriteli muri omwana wawe mna kyagoro lyakabeta manyete omonto mate no mukungu namanya akibisha montonaro yes naro negena number 2 omugaka osomongena tamate mwana ngarasira ngale namate mwana school wale barba tamate nga awatanga ngira mwana tingana chikuboli kama ngarasira ngale nabo nsijina bata bana batatu nagora korong ontebenga nanya ko jenchi omwana oye abo muya ko tamate ngarasira Adolfin Morao dena ya Bible na bas new parenting Samuel Nyamala dena honorable Samuel Nyamali kuri Nyamataro kisi following bana Fred Mondika au dena yes Bible bas new gukora emirimo yababuya anaro kuna lidi nyaboka kubona mbolingo bishop na uranyora na umugaga nigaro mutindi go jasa abana bae lakini umusubadi muruyoe Peruta kanona abana bakwe ngakiye ko barase family yo ngaki oboreri bono bokoba teneli kweba yani inkansa ekaro nyoranga amoyi abayiboli babere oyo manje ta abana tata tibakunu oyo mota kokuna abana oinoro mochando efamily ngiyane gwancha kugambira abana amo nonyana kero mwana agosire akolera gwichaso yonde no yakomogosa omatekarwa omate omugaga aro mwana ulitagose na kwa bata magosa kyakoro kyo mwana ngano mwanyite mwana ko buyoyonde iwa wasali omwana oli omwana ko mwagacha ga kino mwibuli yomo nayo ko motonya matekarwa kwa mate mwaga kolinga musomongena nga waitani mwana utagosete nayo wata magosa no mwana orarwo bona kero kwa moringa mama no muyaga mama no muyabona iga kwenda ko gacho mugaka ose kwenda ko gacho omongina asengenjo nga ewa mamokana ne yabere mechano baka bana basoko gaje babiri baso igo ngore to muchando iyo omoyiboli yeah bishobora tebano tujugurena umwana india utango india takere go korero parenting mono yani muiboli india takere go jaka go kwando umwana we emyaka ebere ndiri yako konga ni kujatana no mbali bako ngare ototebi katana soma jese mezibere ndio jina Mildred Mamanyi au the abo semi ubia kabisa kurwa as a pastor yamano Mildred Mamanyi oyo no yo minto ga kabisa semiroberi ya ito ya Ndis TV Dolphin Morao then always tuned ime yobosera president and bishop. Good evening. Thanks for bringing the good topic. Ukweli Bishop ameongea maneno ya ukweli. Wazazi wengi wameachilia watoto wao bila kuwaalifu chinzi ya kuwa na tabia nzuri na pia kuna wazazi wazuri wanaharibu watoto wao lakini hawasikii maanani. But I think it is because of peer group influence. Ashiri Ademora then watching live akona sisi kabisa Kesto Njari then watching live from Nairobi Embakasi kabisa YouTube in our YouTube live kabisa. Yopesha no alimi yumroberio. Then yeah, Brighton kuna wengine hawajui majina ya watoto wao hata ako class ngapi asa wanaume. Ngewera basaje badiri ko manyama lieta ya abana bambake class bale. Wate singaki. Ebisho bono ndio mwana takire bono kumanya kuja kore parent kusiko konyu na yambobe endi. Bade bukuya gotebinga omwana ochakera kale kungwerera. Yani ke mwana ko ngana ko tanga omwana liria ko tegemete mwatinga ke mwana ro mokena ya tegemete omwana kare mwako kira umatinyi bako myaka no ni 7 mwana ya tegemete kiriyo ko beka myana kya koba konyo ko beka omweka bo gosiba kwa ri mwana ko rero ko mata bisiba biki kale kero amma se marwa kabere seito era ri kwali akolire ko wechanga kwata wechanga na biko ko ri ko so iko kwa mane echanga ne ri ko tali maru so omwana takere ko fundiswa ko chakera kale omoke amma go soko na ente tangani asoko bwanya sae lakini toko tiko mwana yo soko kina ne chinjira chia soko konga omwana soko konga kujja sabasani mwana kana sabasani kwa matenga watalire be wakolire ngo waka kwa mugimba kwacho ko ngo chiko mwaka okuma na kuchoro tuma itingi kyagero mwana oyo wakwa lakini otengo wako mwana one mongeno osabole egisinderea bona biti kuchoro
bono kumbe mwana yo igaro mochege tare gotegera igu nkinki mona kosa asoka mokonya twabere tokolinda abana mono nonekera gwata makongu twatego ko bakonya so bana bagukina baigolete bikobanga gitingo kunwa tata naro mama naro donga abaibuli twachangire abana baitu bagukire chinjira tutaiko bakonya utakonya bana baitu tubeke chikanisa ujagera Sunday school number 2 tubarokie ngaki bagosika ya mateto tubari school jito na kendo kene ke obundi sabana baitu tubabeke ororo igo kwanse kobeko mwana musingi bugo kina no boba yes ebyo sana nara oteba nere Damakrin nyacho yateba no ari miyumo birbo semyo byasana abayiboli tigatoire chinga kikoba na abana baito ekiagera abana tokobatiga ngo kibare gosareka mono igo nere biya omuyiboli koira chinga kya bene araba no mwana mbore bishop gatiye gazi na abana mbarabiba mana otumaga na abana kyana bokoligeli agiri biyo bene ya dena gati ya abana nigas abana abokoligeli ono by the way swali manako bol ingi monda kanyara abana na ningena bishop tonte terene ya sana te toi bole toi chori ona ai bora lioli be chori esa kwanda kwanda mbatwale meaning abana mbagente ketangani no oroboro rogenderere bado no ekuchika kwa Nyasaye edu yagero mokokonyora abana mpali yonya kubalenda koba kirinya sata getoba tonyora abana ngasinge bako byarwa automatically lenda baka kwa sokoni abana bana kugole nkoni kubale omonda nyoro omwana oje wage sabu tingo nyara ondo ligie chwabeke ondo rusima tukatare ko bisa kyawage sanga ingingo chiko omwana oiga otukuta lakini koma tingi kole nyoro omwana ngakyo bana kutagete ko ole gali wikoliga kyo kole ndegali iga ayakorere service koko kole suti tonye sube toko kole suti onye kama tobe mugose ganjo oiga yango yesi bonyake bas kwabeka kwarekana abako nyoro omwana wo nogande kukina oikombe kisho omwana okukinya okoko kiriana ndo kokirinya sa na ndo nyara abana singe njonga asinge tola abayibuli ngabana ngini mbata bana sita na temete lakini muntu akotema okubekira abana sumusingo inero mwibuli inge muntu akorukuru mwibuli nasinge njo amaete kolenda abana omoreri mwibuli no moreri ya to nyora abana nyogokoro okorera nyora omwana kwa anko yao nyora omwana kwa anti yao abana bali bachokorera gasi ya nyomba mbaiko na skuru none kanza mbali gocha ono omwana ukina igo tamanyeti nole kosoma esaini post lakini kwa nyanda abana mbaro igo nyoro omwana mubeko musingi oli nayo kokokyunga omwana one kero kunyomo oli none kera kwa nji parasi na matanga mwana ngi omwana nantumere singero mbonja matembaye watangana nje na byalite bono yo byalite katigere nsinga kya gota na byalite tabyalite so no tabyalite mali gatangi no tabyalite na okora ko mugomba kubonyora abana obachande. As parents we must train our children when they are young ni dismas from Bokinami Yetaya then abana tigaba kumbwe bare abake se kerbara abake an picho te na kurwa nyama si binyari bari masaba ni gombatengerete igas engia kabisa mbiamono ekarole me yomoroberio se marogoba yaboniga Joshua Mukaya de anwali me yomoroberi agogata kabisa somoroberi to kwanda igoro yoboibori ine omoibori abaibori barabuo batali koira abana babe skuru abuni go baiborete ase okorera abana gose ni go baiborete enzi nakibara butor ngaitora ababeke bishop nondo achikuiba I think abasomi bia no korera omwana noko beko mwana so musingi mambio goke kero wasimekireri embe bu sabukato bu igota de koi faita no mwana oiga mali gatanga ke omwana abana barasa mokaito bari kinsara chitu baje gotobolendi kukwasomira omwana wikasa kugorana ne sati na mshukuru Mungu mwana yako chokore tera kanyama kanusikira tata kali ingo igolebia lakini mwana akore tere changa mara akotera gocha mochi ayo oraire muno mwibuli omwana akotera gocha mochi so igwa faita te yonga akero tukoro mwana moire skuru masomi chinge chiki no mbaide chinge chiki sinchiro masomi mwana yamanya muna nata mwe kanisa mubeka se amata maiko sike amate omwana yamanya ko na mogondalime asimekano ne litoke asimeko mosi omwana se ukeno mosingi boko maingi batakokora kana tana boko somi ko le skuru mwana ingase ko bora 8 juwa jujo ngo weto mwana na bweta Mombasa agesa mbanga egase abulira konya ndia maito ko na mogonda so ko ma aburugere mesi tare ko ita matanga nya abulira ko te mande ya mwino kwaiga igo mebone na takere kugerio mwana none chigasike yeah apart from school egeri abana bao ko gana mogondo egeri abana bao ko burugere mesi na mesteyo
Ento gereke gotoka se community konya tubwati mesino bwatagacha yetubwatika no bwata marabwani no bwata bitumo bana ba digital sikuizi ka kibisho maji mogondo bata oino romo chanda sasa siwezi du ntote bena mangana ya western culture affected on parenting ito bishop affected sana sababu na tabali tanga ke ekatu batigire western ya bayirire kubayirine ko musigo kwa sababu mwana kwa manalire ebintu bya western enjera kweboya enjera goseka madana enjera goseka mwana sikuisi yago chobeka magoro ekero igoro onsi abere igoro na kangeseka ga karongi mate abasike ngoko kibaso baide abasike kile tu bata kuligia ngai fashion ngai ka turabe bado bapimo goseka konya gotargia ochikori musiko ajwa ke sabo tiango mbona mbeke rongi na bigre skirt teke ngoki na bigre kenyasa kiri ngoki ogore rongi ate bana rongi ngobeka na jwa ke rongi tingo bera buya na no nyatandura kurusi baka igoro naende so igo te bado taranyola lenga kiasa ka bera so nya kulia ri chibu ngai nabe mbesumati na omoibo na barochi mwana akatige sika mwana oyo kobeke sigati yeye omoibore natakira mukeme baite omoibore wakonyo mwana komukemea abana bari tina kana mwana tabeka rongi lakini rongi yakobeka nkuruwe elieta na se community nkuruwe elieta ekaraga kana se moke nkuruwe elieta kana sana isa bisho dwarira abana bandi bago kwanirwa abandi bamukenkori banyensum abandi badyankwe ngenta bali ngakibono mujando toranyokori kiaro mwibona baratena abana ngukwanaro mwana kwanyero mwana utware birengere rigete byugutaka kwengenta osiko kora ngero nakibono torakora ne parenting ya egento ngene tenyo kwerorera emyaka 10 yaitire bana baito mbale kwengenta me komi yaro ochimaega bana mbale kobe kunyisumu me komi yatiro ochimaega bana mbake minjira baje kuita ninge bana bagwita bana iga tuli wacha wakaona dunia tuwatigete mwana bana anga kiyo konkane omwana bwita singenjo kurusha omwana era anyorere muna bantu kurusha omwana onale laptop omate bano kabaiga egetabeke igale ngente ju kwa magendo kire ngenjo kobwakiria mayete omwana okana swimming yokora swimming ikaransonya ikaransa ali bese nelima alinya kwego omukande na swimming na ndo chimate seto ndo abatoro ero jitwa kokaliana twale wa kontimbwa machana maliba so tenga bana karugwa kokora swimming ya hotel na njo chiko ogenda maliba alime egucha mali tako kana no mondo malire so siko murasimesa bwetire kya getabu kya abakorosai isato shina maja okwana nga tikanya so mstari oyo abakorosai sato shina moja na inwa abaisa timoja kya bana baino babaisa kwa emyoyo timoja kya ya bona omwana oyo kwa komutitu musingi okinire omoto okinire kunyobuna naba kusingu kwa nga kumbo motekero mo ya wakini moto okine bona ki moto jo korma to kobuneka asenje kwa tiketo mwana kako yolibuti okataba ya kayolibuti ya to tina lende mwana onalire urulibuti okire busa bana mukani bana ngo wate mistake naye kera mwana ocha kwimuke sumwanyu kwa mwatali baka katika depression ya soere mwana nyonye burnout omwana bana gwita senge njaki obogi mabolia nyorire kale oboko moira akomasomera takonya kwasoime tako fit engamana ono kala to magero mate ka omugusi takoba ne rasmi satakaba iwanga na aba antu agwete kotika bana bete bakasoa enchere talinge yabo wano ko bayira ni bagota gwita sengenjo egentoko bangere kere keronge watiko mwana otana basani kerajire ruza onchuka no taro oyo waka korondo oyo chiburume oyo diskweme kama de ya oyo lengo je gole skuru oyo no je gole skuru ebinde yokara jo tike bana tali kijalenga ni kwa skuru omwali asagenda abasani bomere batako skuru Bisan kozandra dore asinadara watchman Koroitibo City ego teba obosemi mubwate no buyasafi asante sana Dani Ribosire then from Mashbag napongeza kipindi pamoja training up a child in the way he should go. Amen. And when he is old he will not depart from it. Sure. Amen. Adana omwana garo mwegeretiga na kine bona bona chimbujire umusomi ndangere di makoli nabona bokonyo anchibwati chiria naye ogeria bana bao bana babo natangu mbeti buya ningekuwa nimesumbuka sawa nije semester ndio so masimaro wao ne kare bibitu twende bigana tukuminyoka tutumere ujumbe awa simaro bano tutebina ayoroje omwibonere o sinyiruko kare mirimo yaye ko kora parent sina bana basinyirwe obosemi bwenka no tole amo baada ya siku aro Chris Kurubugusero rakangao tano alime yumero safi sana Chris
kunaye watoto wengine wameshinda wazazi na wezi, kwani ni wazazi wanafunza ga kitelas Stella from Camden. Adana abana mbali basinyire baka baraba ibi na bayibuli basinyirwe bishop gose na abana balebo abajinji litanga kero mogokore weta kwombete mogono kero mogoko wete to kaombia kero mogoko kwengeire ligio basemia bishondo tebena mwana tayo otaiwere muiboli yani ere naturally iworo wiko muiboli abena na machete mbale o asengenjo ye environment bale asebe nyorire bale muna bana abana bakubulu kitown mbale tabotera bakubulu sabu omwana oberu chested asawa abantu bamanyata kirandi echi tokubika ni omwana oberu asomole minyo mogondo tabotine nasanero tabotine sabano omwana ka ugene jinjere jirinchiri ebintu biryakora abana bakokora kero mwibu no bwato egasunya osulika omwana liko matenga tokolega mwana ende oibarigena mwachikone mwagora chiparuni mwajikone mwagole biskuiti mate mwanzire obi talira smoso yako bigenda kana chakane biskuiti byo chichikaramu echi mwana kane sukuru be karamu tengo boli mwana wanze koigero boibi bwana kale chokina so bibolia mwana tiko mokonya aturi mbipi kwa mokonya te bya gasinya lakini ngwa bolete chinchira cyo musingi mapema bado nonde bado ngomusingi no wenta kobo kwa mojiri ya Bible sana. Yes, umusingi no le ototo bana baitu mapema Bible sana. Abana baitu batikita satambe kwanya nasijino umukungu abana amuratikirete musacha umusacha atikira omongina abana basema ndangi nyaruke yosagana nkoboli lakini mongina nanyago konya abana nyaruka kweli takonyara na bakolege ndo mongina ko kire ngatini ko kwana isoko manya bishwe katode ko jiko koro murobere sali biro bitu bya myokire omuyiboli omusacha natakira kwa nabana baba nyaruka gosabati atigire mamu mwabono na akwanne binyaruke byao badeka ko nyora abana abakoro kwa nabao kwikaransa na abana babo basiko batengi bawo kina chinjira bakomenya tiri magoso eno mwaka kyano abana na abao na kinatanga ki twikaransa na abana baita semesa tubaire baba tubule maswali tukwana abana baito tusekana abana baito none kera bwato muchando igako muswe kwana isana ngina lakini atu abatikira abana baito bakwengiro mongina asenginje na bakanyora raisi nane kwikaransa la raisi baragera chikoni amo mwaka utaracha no ne mesana abana ba obate isono mobe iso taigo tegare sto baga kan school business na iso ruete bana senginje mongina wa ako inisai ya bana bana re bread winner no bana mwaka yoso agotengwa se familia yo lakini mwaka lego mapema ati mwaka nite ko so mwaka ndonsi asali tema no ni mase wiki ikabana bange ikaka mapema ikanyomba mapema utawasaidia na abana bawo mwana omweseke none kera soka tobe marangiti amatenge sakane kiri kiboye boye bayetigo ya iyo ndio tumeonywa na Biblia hapa marangiti mwikaza matange nyaroka ya ningu anjete yange yokobe kanjanga letere yange ngao kwa bekete kongoke mugole yanga moya mo aranga tatana jinjiri yange tali ngaki titati kora yange iyo na yange te yora mwako beka ngia kokora ebyo sana bisho ka turi tikokora nda roba sembo bwa mwera tena nara watena notri tari balance barumba bwa shida maono. I think children are exposed too much early and the world is moving to digital world very fast. You cannot blame the parents. Toko maji bai. Bide birenge bia na ne bia njaire na mna koranga kiesa ko gana. Bia sana nara watena abaiboli barabu basinyirwe gasipi na karo jume ya kongire mwibota kanyora ngaki chugo chikoba no mwana we awezi kwa na wakati sure by that ndio nasimama na kama ndo balance mangana ujumi no parenting bishop to code rap tikante wenga muna toyata chingaki kisimi cheito toyata chingaki pindi bye chitivi cheito toyata chingaki chimepira toyata chingaki choko sakana kwenda kominwa na kwa tento bata ching kwanya ko mongina tamene tuki ya hata batinga ki ko kwana bana ba kwanya ko naro kwanya ko masayo tangire tuki ya aro batari raisi naseki na atengete chinga kichoko mingi chiko minwa chinga kichoko ingera singa chumupira mna kwa beke chinga kichire bako bekera bana ba chinga ki oiga saro ga bena barako yes ntubati chinga kutatika oto wasumwa bana ko kina bale mbatoroche twasumwa mwalimu na konya bana baito no mwalimu ina bwate mecha iyo mwana wa bwate no ya mwae na bwate mochando so utara kani mwalimu akonyo mwana kanya akonyo mwana sinjo mwalimu anya sare to kwetani oyo kara akonyo mwana so ndo engeria esukuru na mostly kanisa na akonyo mwana wate mechano ligia ba Sauli bai kara sana ba once ya ligia ba Sauli ba kwana bana ba bakonya pesa ntaso message yo mwiri ga bishop osabeto kore kero kuro basambo babo erishema kore korukera bia general dana omuga kagoika akwanire kinyaruka
omongina nabwate echama yae chama cha mama adana rende musaja nabakwana abana baye tanto bari bo baite nabano atari ukwana nyaroka tiga chigenda ucyari cyaskuja inki orange ukwanira abana bao nyaroka bakine bakana kinsobo no uri nabagwacho chembo chikuyi umwana utakwanye tibirangere utamatina gwisibye naloseri no uri nabagwacho ngamukuri nyaroka yana inkwa makonyote makonyo nyaroka yomango mukibacho nyaroka nanjengere tora abisho to musembo abo mwerio na mangana ya muerto koro moroberia se maroba yaboniga tiganda ngamba yamana senjo kongarigane na naogira senjo moroberio iga negirenga ayetu akwanire nabo motera okonyaka na gosabaiga abaibori tukara sana bana baito igendo yakabere to soma marika nyasaye no yinimo ase family yetu to saba mane family yetu na abana bali montegerete tema kuigura abana abori baino kemarika atabere omwana kuigura bayori bae yagosenigwa no ino orobero ruwa ero rasenigwe lakini omwana ojayo bayori bae omwana nyasaye na mwange onga tuanje bayori baito tubasika bayori baito ajali simbali bwati mbasomete mbali kwenyara lakini bakoiboire bamasika na bayori bawo konye wajini maminja ira na saba mabera anja tato mino anja mama mino yes ebyo bano manji muri on DSTV anekro kwarenga somuro birbo bosera bwenga tu akwanira mara mange igoro yo boibori ngakyo montata keri kuri abana bae parent no mwana rasi university dio dena bono oikire miaka otayande como fisti as university motarire as university oike omorenga kyo mwana wamet munaraba kore miaka omwana abana na revision batari gosoma umuntu abugete abana gosoma bakari kumbe asome sure eyerera na mechando yabe menge as jiskuru manji muri na agwa kere mbye monekero kwa baime yo moroberio sobosere benga tumira ne weekend edit kwene yale rock bishop nabagusaba tukoro moroberio omwana nyasaye nakobakira singincho yo moroberio nyasaye oyetira samataito mwana gine nyasaye wetira otutegererete na manyasaye nole to gochenja sinkoro cyabana bao nabagaka nabanga nyasaye tomuya mwana osene bati bali skuru para chinsa mo ao manene bakosamereti nyasaye bako kwona maberao wanyasaye konya bana betu nyasaye bakini chinjira choko obwani chinjira cho wancha na manyasaye baibuli nyasaye mosigo bako bangana bana banyasaye elindo manoba kuchinga cheto na nyasaye banne anastokotoka tuetikira sole kadi wala kora manyasaye tomuya wanyasaye nasbera sengeje tv yetu ya ndis tv manoba basene o mentere na nubagolira satambe tikoba kono wose kwasinjo kwa wenere mia yesu nasabeno kwegena amen manjumuri twaro buriyo bya botabwati biruko jo binde byons tumira ne weekend ni otwarenge na Bishop Lawrence Nyanuga ototebire mangana maegoro ya parent ngasense merinde ya maliyo ya mone chibicha chosho te babotera na petrone mokira kwene gra maliyo ne chibicha go chira senjera abene puna botamberiane Brighton Makoli. Asante sana barikiwa.